Nekk ad k-d-inin hla yes-wen. Merḥba yes-k ar dagi ar wexxam-iw. Keččini ad k-cekkreɣ aṭas. Keččini i yettruḥun tesdikuvriḍ-d ayen lɛali. Anda yella wayen lɛali ad truḥeḍ ad t-id-teskefleḍ. Ad k-cekkreɣ aṭas ɣef wayagi. Nekkini, Madame Acṭuṭaḥ Ṣaliḥa, d tanaẓurt, xeddmeɣ la peinture, je suis artiste peintre. Xeddmeɣ la peinture-agi, l'art, qqaren-as les arts plastiques. Ça fait très longtemps, aql-in tura 30 sna-agi, xeddmeɣ les tableaux et tout. Mais zik, zik, deg temẓi-inu, ḥusseɣ-d akka belli sɛiɣ lmawhiba-agi. Xeddmeɣ, ttdisiniɣ, j'offre les dessins, les fleurs, xeddmeɣ les fleurs, xeddmeɣ comme cadeau, les petits cadeaux akkagi i teqcicin, i temdukal-iw. Xedmeɣ-as même i tprofesseur-nni-inu n ladeb, tesseɣr-iyi, qqaren-as Madame Ṭayleb, tefka-yi-d un cahier spécial, les transparents, akka cwiya les feuilles-ines. Tenna-k xdem-iyi-tent-id akkit, d les fleurs, d ayen i tebɣiḍ, deg yiwen n lkuti akka, mi ara tekteb tabrat, neɣ ad texdem, tsemma ad tceggeɛ, ad texdem une correspondance, tettaf-it akkenni, la feuille-nni tecbeḥ, nekkini daɣenni tekkuraji-yi, tsemma, elle m'a encouragée, wagi deg lycée, mi qqareɣ deg lycée. Daɣen tella la directrice n lycée de jeunes filles, Ḥemza Ḥusin Ibn Lɛalawi, tɛawen-iyi aṭas. Dinna i d-découvriɣ iman-iw, comme quoi que je suis artiste peintre. Xedmeɣ, tewwi-yi-d la peinture, tewwi-yi-d la toile, et vraiment, elle m'a beaucoup encouragée. Xedmeɣ les tableaux, tura ur zmireɣ ad ten-xedmeɣ ahat. Xaṭer imir-nni, j'étais jeune, akk sɛiɣ l'inspiration, j'ai du temps. Xedmeɣ-ten, tewwi-ten, tenna-k ad sen-xedmeɣ l'encadrement, ad ten-cebbḥeɣ, ad ten-wenneɣ, ad ten-texdem deg lycée. Voilà, c'est la dernière année-inu, terminale. Ffɣeɣ-d, nettat texdem-iten. Et j'ai enseigné beaucoup de femmes, beaucoup de filles. Slemdeɣ-asent akka lḥirfa-agi, ɛawnent.